Te somajje somari lok, mui do e jabot tomare hono hissu ye rannye battun hissu no degang. Te ecche mui ekkan olode ton ranim aide, era ranim. Te tumi hone henekke guri rano ole hobor no pem. Te mui jenekke guri ranong, tomare se rananar poddotigan ekka degem aide. Ye eragan olode iben. Tobe eragano nangan no hom, hette bile no hom. Karon bibinno jone bibinno era no han. Te sette sini nangan hole mane hoito ek dagir iyeyo ei pare de. Tobe iben tomare sure di parong mui, iben hono bojong era noi, ba bandor era, hugur era, ba onyo anyo bojong sap era, senekke era noi. Iben hintu mane pure gom, gom jador era aide. Te iben olode mui agolotte murichan bacchong de, ibet dole guri, ektal guri muris bacchong, edo dole badana noi. Te mui olode ron hoja prai ibet 10-15 bo iye gocchong, sullong, te iben ada sullong, te olode ibet mor pej dong, bor borottun serbo iye gocchong. Te ibet donye dim. Te ibet olode aro rong muris mojula age. Era mojula aide. Te mui olot dim. Te mui tomare degangor, tomare degem. Tumi mor loge somar bodi thago. Te mor olode iye bekkani badana sej gocchong. Sej guri garai je hi hobo, poriman moto ada aro ron bekkani uruchelani dong. Tobe ma bonuno idu ekkan onurot, tumi olode bazarot paide se mojolga packing gocche sini tumi hom tonot do, hette sini olode bekkani bejal. Tumi bile ada ecche moto di pariba, ecche bile ron, sini olode osudi iye, sini olode rono di pare ecche moto. Tar pore lagile se dal sini, long, gulmuris siniyo do di pare, je somossa noi siniyo. Sini olode amar je daru pak oi, sini daru badan. Sini dile mane ton padot hono somossa noi. Te ibet olode mui samanyo ekkena pani dong, hette baji gotte subide oi para. Te olode mui ekkene tonan tuli dim. Tobe tonan agedi, agolotte mui iben gorom panit bureyong. Aro tumi hone hene guri rano ole hobor no pem. Mui olode agolotte ton pele, gom ton pele dole guri gorom panit agolotte burong. Tar pore iye dedeyo, tonan randeyo, tuli lelayo, bek gorom pani use goronge aide. Te poriman moto tel dilung. Te gorom panigan sokto sije para, akke duri gorom panigan tuli dilung. Te telan sijenei mui rucchelan dilung. Tobe mui ruccel ekka bej guri dung. Bej gurinei ada ar ron bej mui donge ai tonot de. Ete ada ron dile hono somossa noi, hiye do somossa noi. Etter dong, tobe ecche aro mui dilungun ada, ada ekkena gorot hom elo. Sette olode aro bej di nw parong. Mui ada prai at baba sedekke donge ai. At baba porimanan hintu ecche ekkena bej ole 150 gram moto olunde ada. Rono 10-15 bo dong, bej dile somossa nei sini. Ada ron ai. Ba jire mojolga do sini olode bej di nw pare. Te bej gurinei do packet gocche di nw pare. Mane dalsini, long, gulmuris dileyo ekkena poriman moto dena oi. Sini je di pare. Te je siniyo bej di nw pare, tidi oi. Ruchelani prai sijelli mor. Ei, ruchelani prai sijelli. Oke, ere tonan eragan dede okto obo. Rucchelan ole prai okto oyegi, thum banney guler. Tonan jabe diber okto oyegi, thum banney guler. Tonan jabe dede okto oye. Ei toladi ekka ekka bajer. Mui ekko tonan jabe dim. Tonan jabe dilung. Mui ekkene dole guri mix gorongor. Bana enekke guri prai 15 minute porjonto sije puribo ekko gurinei. Te 15 minute pore mui ui se goromot di toyonge panigan. Sen moddhe jabe dim mui. Dole guri mix gullung. Te iye ton, iyegan gorom pani olode uder. En 15 minute song mui sijem. 15 minute poredi jabe dim de ai. Tun bej oye, prai se panini sugeye ecche. Ekkene olode mui ei gorom panigan dim. Gurotte gorom panigan ejo uduror. Ei ekkan sugeye ecche. Ei nigilede eni kakko, ini olode tel agede ai de, telani. Ei panigan dali dong, gorom panigan dali dong, sate sate uduror. Mane ekka no thamai de ai. Je iben aro mui bocche bocche oi song je sijem. Somajje somaj lok, tonan olode prai oyegi de. Prai 40 minute o haja ecche oi. Panigan sugeye, tumi do hottoman olo pani dekko. Ei, te sot obo na no obo, ekka comment guri janeyo. Ar tomattun judi sohojogita pele, tomattun judi bile sot oye enekke enekke utsaho pele, aro tomare enekke ton rani rani degem ai de. Bekkune pattur tur.